Hallo aula, utjefäa hia. Woo jeit et? Soo, wie sent bie Wäakj 10 en de Schreftstäden von daut Buak Ahiman Säajen un Moot toospräakjen. Soo, dise Wäakj wia von om fa Gott to läwen un siene Macht omoarmen. Krakjt soo aus physische Exercise onse Muskjlen doonen stoakja moaken, ooda schwoa schaufen, daut halpt uk, de Muskjlen buen. Krakjt soo, wan wie Schwierichkjeiten äwakomen, schwoare Tieden derchkomen, deit ons jeistlichet Gloowen stoakja moaken, enne Städ emma fuaz oppjäwen, staunthauft bliewen un aun Gott hoolen derch de schwoare Tieden. De Jefeela un aules stoakja woaren, daut eena dan nich emma soo leicht woat beleidicht sennen ooda soo. Eena kaun en aul daut uk stoakja woaren un wausen aun. Soo, ieeschte Schreftstäd es 1. Samuel 15:23. Wäajen Jäajenstaunt es aus de Sind von Hakjsarie un ieejenkoppich es aus Beeset un Aufjettarie. Soo, de Schreftstäden fa daut Wuat Hakjsarie, soo aus Jäajenstaunt es aus Hakjsarie, sent mearere. Ekj woa nich gaunz aule äwaläsen, oba daut ieeschte es 1. Samuel 12, Varsch 14 un 15. Wan jie woaren dän Harn ieren un am deenen un no am horchen un siene Jebooten hoolen, un jie un jun Kjennich junt no däm Harn, junen Gott, rechten woaren, woat daut goot met junt gonen. Oba wan jie nich no däm Harn horchen woaren un woaren onjehuarsom sennen, dan woat däm Harn siene Macht jäajen junt un june Kjennich sennen. Soo, dit rät von, wan eena jäajen Gott jeit, dan es hee uk jäajen een. Daut es een Säajen aun, wan wie Gott jehuarsom sent. Wie doonen arnten, waut wie seien doonen. 5. Mose, Kapitel 31, Varsch 27. Ekj weet, woo jäajenaun un stiekoppich jie sent, soogoa nu aul, wiel ekj noch läwd, sent jie däm Harn jäajenaun jewast. Woo väl mea woa jie daut, wan ekj ieescht wajch sie? Hia es Moses, waut to de Israeliten räden deed. Woo väl mea woaren see jäajen Gott sennen aus nu, wiels hee noch läwen deed? Un dan 5. Mose 9:24. Soo, de Israelitenvolkj wia jäajen Gott en Grunst un bloos von Tiet äwa opp de Wäaj, wan see hia jewast wieren, von waut see deeden von Ägipten wajchreisen, en Grunst un bloos doaräwa. Un wieren jäajen Gott un wieren am nich jehuarsom. Soo, 9 Varsch 24, soo lang aus ekj junt jekjant hab, sent jie däm Harn jäajenaun jewast. Soo, soo lang aus Gott de Israeliten jekjant haft, sent see jäajenaun jewast. Soo, ekj well die froagen, Fru, soo lang aus Gott die jekjant haft, best du emma jäajenaun jewast? Best du jäajen daut jegonen, waut Gott sajcht fa eene Fru, woo Fru saul sennen? Onse Roll aus Fru es aundasch aus een Maunsmensch siene Roll aus een Maun, aus een Oomkje. Onse Roll aus Fru es krakjt soo needich aus Mumkje, aus dän Oomkje siene Roll es, oba daut es eene gaunz aundre Roll. Wua wie woaren werkjlich de Macht haben, toom Sind äwakomen un werkjlich eene Endanis un opp eene goode Wajch en dise Welt, en dit Läwen, waut eena es, es wan eena de Roll gaunz aunnämen deit, waut Gott fa de Fru haft. Nich proowen soo sennen, daut see doonen aus een Maunsmensch deit, oba Gott jehuarsom sennen aus eene Fru. Nich soo, Gott sajcht, een Maunsmensch saul vedeenen daut Jelt, hee saul daut vedeenen un aules veschaufen, waut am fält. Nu, daut es nich jemeent, daut een Frumensch nich halpen, dän sien Mumkje nich halpen kaun, wan daut fält, daut deit eenjemol. Un doa sent emma wesse Dinja, wua een Frumensch mott uk schaufen gonen. Soo aus wan een Maun woat äa gaunz veloten haben, see nich een Maun haft, waut fa äa vesorjen deit, es miene Mama, mien Voda veleet, wan ekj naut wia. Miene Mama must schaufen gonen, daut wie to äten hauden. Nu, daut wudd dan fa dise sennen, daut de Kjoakj wudd sennen, doa fa de Wätfrues sennen, dee halpen. Oba bie dise Tiet, daut woat nich mea. De Kjoakj, dee deit nich werkjlich mea de Oabeit, waut dee saul doonen fa de Wätfrues un fa soone Frues, waut sent gaunz veloten worden. Even though dee haben aul äa Bastet jedonen, om daut Ehestand toopehoolen. Daut jeft soont. Daut es nich emma de Fru äare Schult, wan Ehestand dan vebräakjt. De Roll aus Fru. Wan wie daut aunnämen, waut Gott sajcht, waut wie aus Frues sellen doonen, wan wie am jehuarsom sent, wie nanen ons siene Dochta, wie nanen ons woare jebuarne Christen. Soo, wan wie daut doonen, Gott jehuarsom sennen, wan wie daut aunnämen, woo Gott ons erschaufen haft. Hee haft ons erschaufen aus eene Fru. Dan woa wie ons soo oppstalen aus eene Fru un woa wie jehuarsom sennen. Onse Mana leewen, onse Kjinja leewen, onse Kjinja de Schreft lieren. Un de Woarheit lieren ut de Schreft. Woa wie dee studieren, woa wie dee läsen, woa wie dee horchen. Un aun Gott jehuarsom sennen, soo aus hee sajcht. Psalm 107, Varsch 11. Wiels see Gott sien Wuat nich wieren jehuarsom jewast un dän Aulahechsten sien Rot veacht hauden. Soo, dee hauden Gott, dän Aulahechsten, sienen Rot veacht. Deist du Gott sien Wuat nich jehuarsom sennen? Deist du sienen Rot veachten? Daut es aundasch aus waut du jewant best, daut es aundasch, waut du jleefst, waut et woll sennen. Un du velatst die dolla opp dien menscheljet Vestentnis aus opp Gott un sien Wuat. Doo nich uk soo stell, doo daut aunnämen, wan Gott waut sajen deit. Bäd om Weisheit, bäd om Vestentnis. Un dan näakjstens es Jeremia 28, Varsch 16. Un doawäajen sajcht de Herr: Du saust oppaussen, hee woat die von mank dee waut läwen wajchnämen. Du woascht dit Joa stoawen, wiels du hast an jäajen dän Harn jesat un met daut, waut du jesajcht hast. Soo, dit rät von een Liera, een Prädja, ooda een Profeet, waut doa deed jäajen Gott lieren. Dee deed jäajen däm Harn, wan du hast an jäajen däm Harn jesat met daut, waut du jesajcht hast. Soo opp de Enjelsche sajcht hee, dee deed lieren, dee deed teaching, dee deed de Menschen lieren jäajen Gott gonen. Un Gott säd, hee woat am strofen. Soo, doa sent foaken Lierasch, waut dee doonen gaunz jäajen de Bibel prädjen, dee doonen leewa de Relijionen äare Jebooten prädjen, waut see Menschen selfst han oppjemoakt, dee doonen daut hecha hoolen, aus waut Gott en sien Wuat sajcht. Soo, daut es nich opp to ons, dee vedaumen un dee utpriesen ooda sajen, daut see woaren nu no de Hal gonen. Doa es noch Jnod fa dee uk. Un aus dee stoawen, daut kaun uk noch sennen, daut Gott trakjt dee nu aul. Oba daut kaun uk sennen, daut aus dee stoawen, daut dee wudden sikj noch bekjieren kjennen. Soo, wie aus Gleubje leewa fa dee bäden un dee de Woarheit sajen, wan dee op sent to hieren, un hopen, daut dee woaren Gott uk jleewen, daut dee uk noch kjennen jerat woaren, ea daut to lot es. Hee woat die von mank dee waut läwen wajchnämen, daut wie dee doonen wajchschuwen ooda aufwiesen, Gott deit dee aul wajchnämen von ut eenem sien Läwen väa. Foaken, wan eena een gooden Frint haft, ooda eena denkjt, daut es een gooden Frint, oba opp eemol hastich wäajen waut Kjlienet aunjeit, dan sent dee ontofräd met eenem. Un von doa wieda, dan es doa nich mea de Frintschoft, waut doa wia. Eenjemol es daut, wua Gott eenem deit vesorjen. Gott nemt dee ut eenem sien Läwen rut, wäajen Gott weet, woo dee werkjlich sent, daut eena dolla woat no Gott gonen un no Gott sträwen. Jeremia 29, Varsch 32. Nu sajcht de Herr: Horch eemol, ekj woa Schemaja von Nehelam un siene Nokomen bestrofen, daut kjeena von an bliewen woat. Dee woaren nich daut Goode seenen, waut ekj fa mien Volkj doonen woa, sajcht de Herr. Hee haft daut Volkj jäajen däm Harn jesat met daut, waut hee jesajcht haft. Soo, dis Maun, Schemaja von Nehelam, daut wia een Maun, waut doa deed de Menschen lieren un prädjen jäajen dän Harn. Un soo Gott sajcht, hee woat am un aul siene Nokomen bestrofen, daut doa woaren kjeene von dee bliewen un dee woaren nuscht Goodet seenen, waut Gott, waut de Menschen, waut Gott fa sien Volkj woat doonen. Daut woaren dee nich seenen. Soo daut dän Liera siene gaunze Nokomen, siene gaunze Famielje, deed Gott strofen, wäajen hee deed de aundre lieren jäajen Gott gonen. Soo, Ezekiel 2, Varsch 5 bat 8. Un doont, auf daut stieekkoppje Volkj nu horcht ooda nich, see sellen nu weeten, daut doa een Profeet mank an es, un Menschensän, du saust die nich ver an ooda von daut, waut see sajen, enjsten loten. Daut woat sennen, aus wan du mank Kaktus ooda Spekjakrut schaufst, ooda uk soo aus mank Skorpionen. Oba enjst die nich fa daut, waut see sajen woaren, un lot die daut nich aunjriepen, woo see die aunkjikjen. See sent een stieekkoppjet Volkj. Du saust an miene Wieed jäwen, du saust an miene Wieed jäwen, auf see doano horchen ooda nich, see sent een stieekkoppjet Volkj. Oba Menschensän, horch du no, waut ekj die sajen woa. Sie du nich krakjt soo stiekoppich aus daut äwaje Volkj. Moak dien Mul op un at, waut ekj die jäw. Soo, doa sent Menschen, dee doonen gaunz jäajen Gott lieren. Doa sent Frues, dee nanen sikj Hexerien. Dee doonen sajen, see sent Christen, oba see sent eene Hex. Un see sajen, daut es Goodet, waut see doonen. Daut es gaunz 100% jäajen de Bibel, jäajen waut de Bibel sajcht. Un doa sent uk Liera, waut doa doonen gaunz jäajen de Bibel lieren. Un Gott sajcht, du saust die nich angsten fa de Wieed, waut see die woaren sajen, ooda woo see die aunkjikjen doonen. See sent een stiekoppjet Volkj. Daut meent, sent sea eejenkoppjet Volkj. See gonen äa eejnen Wellen no, enne Städ see doonen Gott un sien Wuat nogonen. Du saust an miene Wieed jäwen. Soo Gott sajcht, an siene Wieed jäwen. Soo Bibelvarschen jäwen, waut Gott werkjlich sajen deit. Aus see doano horchen ooda nich. See sent een stiekoppjet Volkj. Aus see doano horchen ooda nich, wan see die domm sajen, dee dan Gott sien Wuat jäwen. Un horch du no waut ekj die sajen woa, un horch no waut Gott die sajen deit. Sie du nich krakjt soo, sie uk nich krakjt soo eejenkoppich. Eenjemol eena es eejenkoppich en aundre Dinja jäajen Gott. Soo sie jehuarsom to Gott. Lot die lieren, sie weekj em Hoat aus daut äwaje Volkj. Moak dien Mul op un at von waut ekj die jäw. Soo sajcht, moak dien Mul op un at, soo ät von waut Gott die jeft. De Bibel sajcht, eena deit nich bloos läwen von Broot auleen. Daut es daut Broot, waut eena selfst dan moaken kaun hia opp dise Welt. Oba de Bibel, de Schreft, es uk daut Broot fa eenem sien Jeist, fa eenem siene Seel. Ät von daut, waut Gott eenem jäwen deit, eenem sien Jeist oppmuntren un erfreschen. Daut es 2. Korinta 6, Varsch 16. Un waut fa een Toopstemmen haft Gott sien Tempel met de Jettabilda? Wiels jie sent de Tempel von däm läwendjen Gott, soo aus Gott sajcht: Ekj well en an wonen un en an waundlen un well äa Gott sennen un see sellen mien Volkj sennen. Gott läft nich mea en een Tempel, waut jebut worden es met Menschenhenj. Gott wont en een Tempel, waut hee selfst jemoakt haft, onse fleeschelje Kjarpasch. Daut es wua de Tempel es nu, wua Gott bennen wonen deit. Daut es nich jan Jebied ooda jan Jebied ooda een aundret Jebied, waut de Tempel es, wua Gott bennen wonen deit. Gott wont en de Tempels, waut hee jemoakt haft. Wiels jie sent de Tempel von däm läwendjen Gott. Wie aus Menschen sent de Tempel von däm läwendjen Gott. Soo aus Gott sajcht: Ekj well en an wonen. Hee well en ons wonen. Un hee woat ons Gott sennen un wie sellen sien Volkj sennen. Soo woa wie ons dan uk oppstalen, soo aus Gott sien Volkj. 3. Mose 26, Varsch 11 un 12. Ekj woa medden mank junt wonen un ekj well junt nich wajchschmieten. Soo dit deed hee aul profezeien, to ieescht emma to Moses siene Tiet, daut hee woat medden mank ons wonen, un ekj woa mank junt bliewen, un ekj well jun Gott sennen, un jie sellen mien Volkj sennen. Hesekiel 37, Varsch 27. Un mank an wonen, un ekj woa äa Gott sennen, un see woaren mien Volkj sennen. Soo Gott haud daut aul jeprofezeit, ieescht emma to Oolen Testament Tiet, daut hee woat mank de Menschen sennen un nich bloos en daut Tempel, waut dee ieescht emma to Moses siene Tiet hauden. Un dan 1. Korinta 3, 16. Weet jie nich, daut jie Gott sien Tempel sent, un Gott sien Jeist en junt wont? Wan irjentwäa Gott sien Tempel vedoaft, dän woat Gott vedoawen, wiels Gott sien Tempel es heilich un jie sent dee. Wie, onse Kjarpasch, onse menschelje Kjarpasch sent dise Tiet, von dise Tiet, waut wie wonen en de Jnodentiet, sent de Tempel von däm Harn. Un dan Spricha 7, Varsch 11. See es lud un haslich, äare Feet bliewen niemols tus. Daut es waut et von räden deit, waut eene eejenkoppje Fru wudd sennen. See es emma lud un haslich un blift kjeenmol tus, foat emma wajch. Psalm 46, Varsch 11 un 12 es daut en de dietsche Bibel. Opp Enjlisch es daut Varsch 10 un 11. Soo, daut sent eent von miene baste Psalmen. Dee haft Gott emma sea jebrukt to mie lieren. Ekj sull nich emma soo aulwell woaren, ekj sull nich soo Angst haben un waut wudd passieren. Sea väl deed hee mie dise Psalm opp mien Hoat lajen, ekj sull dee äwa läsen. Ekj sull tru un stell sennen un no am luren. Un hee wia miene Tooflucht, hee deed eenem treesten. Siet stell un seet en, daut ekj Gott sie, ekj woa mank de Velkja jeieet woaren, ekj woa opp de Ieed Aunerkjanunk haben. De Har, dee aules rejieet, es met ons, Jakob sien Gott es onse Tooflucht. Ooda wudd et sennen Schutzstäd. Gott von Jakob. De Gott, waut deselwje wia aus Abraham, Isaak un Jakob, daut es ons läwendja Gott. Daut es de läwendja Gott. Hee es onse Schutzstäd. Hee es doa fa eenem, wan eenem daut fälen deit. Hee es doa fa eenem, wan eenem Angst woat, waut emma eena haft fa schwoare Tieden em Läwen. Hee es doa fa eenem. Soo, fa daut Poat doa von de Varschen von Psalm 46, Varsch 11 un 12, ooda rät von sie stell. Näakjste Varsch es Habakuk 2, Varsch 20. Oba de Har es en sienen heiljen Tempel. Lot de gaunze Welt ver am stell sennen. Psalm 4, Varsch 4. Oba du, o Har, best een Schilt fa mie, mien Harlicha, dee mie wada to Ieren brinjt un dän Kopp opprecht. Gott es onse Schilt. Hee deit eenem wada dän Kopp opprecht hoolen, wan daut aules soo dol feelen deit. Un dan fa dee wia erkjanen, daut Gott Gott es. Psalm 23, Varsch 18. Muchten dee emma en Schaund un Angst bliewen un omkomen. Dan woaren see daut enseenen, daut du, dee du Har heeten deist, auleen de Aulahechsta en de Welt best. Psalm 23, Varsch 19. Dan woaren see daut enseenen, daut du, dee du Har heeten deist, auleen de Aulahechsta en de Welt best. Soo, wan Menschen daut nu nich enseenen doonen, nu nich jleewen doonen, oba dee woaren. Un jan Dach Gott woat an daut sea kloa wiesen un aule Menschen woaren ver am bieejen un kjneeen un daut enseenen un weeten un jleewen, daut Gott auleen es Gott. Un dan Psalm 100, Varsch 3. Denkjt doaraun, daut de Har Gott es. Hee es dee, dee ons jemoakt haft, un nich wie selfst. Wie sent de Sienje un sent Schop opp siene Weid. Soo, wie Sienje. Un wie sent onse Schop opp siene Weid. Wie sent nich opp siene Weid. Gott haft Macht, Krauft äwa aules. Un dan, wua dee sajcht, hee woat jeheilicht woaren, Psalm 21, Varsch 13. See woaren die dän Rigjen dreien, wan du met däm utjerakjten Boagen en äare Jesechta zielen woascht. Har, veharlich du die selfst en diene ieejne Krauft, wie woaren diene Krauft besinjen un lowen. Psalm 57, Varsch 5. Ekj sie medden mank Leifs, ekj lij mank rietende Tieren, Menschen, dän äare Täne Spiessen un Feilen sent un äare Tungen soo schoap aus Schwieed. Eenjemol wudd sikj daut soo späaren. Menschen äare Tungen, äare Täne, aus dee räden doonen, dee sent soo schoap aus Feilen un aus een Schwieet. Dee han soon Deel Schlajchtet to sajen. Dee han soon Deel jäajen to sajen, to soone, waut dan ieescht entlich sent bot en woaren Gloowen jekomen en een läwendjen Gott. Nich bloos eene doode Relijoon, waut doa woat veschwinjen un wajchgonen. Oba see sent wada jebuaren worden. See han eene läwendje Hopninj, un dee Hopninj es Jesus Christus selfst, es Gott. Un see hoolen sikj aun am. Oba äwa soone woat foaken sea, sea väl Schlajchtet un Domheiten jerät. Eenjemol es et dan sea needich, wan eena stell es. Nuscht sajen, oba wan de Henja eenem to aundre waut sajen, bloos stell sennen. Gott woat eenem doa rut trakjen un Gott woat an wiesen, wäa see werkjlich sent. Oba wan see toojlikj to eenem waut sajen doonen, eenem sien Jesecht jlikj to eenem daut sajen doonen, ooda daut see ieescht een de Bibelvarsch läsen deed, dan dee de Woarheit sajen ut Gott sien Wuat. Aus see jleewen doonen ooda nich, daut es opp to an. Oba eena haft dan daut Rajchte jedonen un an de Woarheit jesajcht. Ekj kaun leicht daut, daut haft kjlien bät een Sot jestreit. Kjlien bät aunjefongen. Veleicht lota aus du een aundra, waut du daut dan seien deist, ooda mea Sot seien deist, ooda en de näakjste wessat daut. Oba Gott auleen es daut, wäa daut moaken wausen. Nich wie Menschen. Ons Menschen äare Oabeit es nich daut Sot moaken un wausen. Ons Oabeit es daut seien. Een aundra wessat daut un Gott moakt daut wausen. Soo sea needich, daut eena deit, wie aus Frues, en eenem siene Roll bliewen aus eene Fru. Eena daut lieren deit, waut Gott sajcht, waut eene Fru äare Oabeit un äare Roll es, eene Mumkje to sennen. Daut es wua eena werkjlich de Macht un de Krauft kjricht von Gott, toom Sinden äwakomen, toom werkjlich sienen Maun leewen, met eene Leew, waut nich bloos, okay, wan ekj dit woa doonen, dan woat dee soont ooda soont, oba werkjlich leewen. Met eene deepe Leew leewen. Eenem siene Kjinja leewen, dee lieren. Sea foaken es daut, wan Menschen jäajen eenem sent, eena bestell es un nich deit too väl uk noch sajen. Soo, fa näakjste Varschen es dan Psalm 46, Varsch 1 un Varsch 7. Soo, dise beid Varschen sajen krakjt daut, waut Varsch 11 un, ooda Varsch 12, waut dee sajen deit. Daut sajcht, Gott sajcht daut selwje hia, en daut selwje Psalm. Soo, daut wudd, en de dietsche Bibel wudd daut Varsch 2 sennen. Gott es onse Tooflucht, uk onse Krauft. Hee es eene jewenschte Halp en groote Noot. Soo, Gott es onse jewenschte Halp en groote Noot. En de enjelsche Bibel es daut Varsch 1 un 2 toop, de ieeschte Varsch, un sent bloos 12 Varschen, oba en de dietsche haben dee daut opp uteneen. Soo, daut es Varsch 2 un dan es daut Varsch 8. De Herr, dee aules rejieet, es met ons, Jakob sien Gott es onse Schutzstäd. Un dan Varsch 12, de Herr, dee aules rejieet, es met ons, Jakob sien Gott es onse Schutzstäd, Tooflucht. Soo, dreemol sajcht Gott hia daut selwje en dänselwjen Psalm. Soo, daut meent, wua emma Gott daut mea aus eemol sajcht, daut meent, horcht mol häa. Horcht mol, waut Gott to ons jesajcht haft. Dit es sea needich fa ons to weeten. Soo, Varsch 2 en Psalm 46, Varsch 8 un Varsch 12. Daut sajcht daut selwje. De Herr, dee aules rejieet, es met ons, Jakob sien Gott es onse Schutzstäd. De Herr, dee aules rejieet, es met ons, Jakob sien Gott es onse Schutzstäd. Gott es onse Schutzstäd, uk onse Krauft. Hee es eene jewenschte Halp en groote Noot. Soo, wan du en Noot best, en schwoare Tieden, du sea Schwoaret opp dien Hoaten hast, un du soo denkjst, du kaust nich mea dit auleen doonen, du kaust nich daut wieda. No wäm ranst du daut ieeschte, wan du en Noot best? No wäm frajchst du daut ieeschte no Halp? Ekj hop, de Auntwuat es Gott. Gott es de gaunz noodste Halp. Sea foaken fält daut eenem uk aun aundre Menschen to halpen. Un kjeenmol too huachmootich sennen un aundre Menschen no Halp froagen, wan daut fälen deit. Deemootich jenuach sennen, om Halp froagen, wan daut fälen deit. Oba daut ieeschtens emma, un ekj wudd sajen, gaunz ieescht no onse Voda ran, ons Gott. Hee es doa fa eenem, emma, wan eenem daut fälen deit. Un dan Psalm 48, Varsch 3. De heilje Boajch, huach un scheen, to dän de gaunze Welt sikj freit, es de Boajch Zion, dän grooten Kjennich siene Staut. Gott es en äare Palusten bekaunt aus eena, bie däm wie secha sent. Bie Gott kaun eena secha sennen. Dan es daut nich bloos veleicht Hopninj ooda veleicht daut woat noch mol. Daut es secha. Daut es nich bät ooda veleicht, daut es jo es jo un nä es nä. Un eena haft eene Sechaheit bie Gott. 5. Mose 33, Varsch 27. Diene Wonstäd es de eewja Gott. Un hee helt die met siene eewje Oarms. Hee säd: Sie du vedorwen. Hieet sikj daut nich scheen? Sie vedorwen. Un dreef dän Fient ver die rut. Soo, wan eena sea Goodet haft em Läwen, sea scheen haft, eena es vedorwen fa aul aundre. Soo hee sajcht, sie du vedorwen, wan hee drift dän Fient ver die rut. Gott deit dän Fient rutdriewen. Hee deit Schlajchte rutdriewen. Onse Oabeit es, opp waut wie sellen dan es am jleewen, am jehuarsom sennen. Un daut doonen waut hee sajcht. Nich bloos jäajen Schlajchtet fajchten, oba ons Ziel, onse Uagen opp Jesus hoolen. Onse Uagen aun de Eewichkjeit hoolen, ons Hoat en de Eewichkjeit han, wua Gott es. Ons Ziel un aules waut eena haft, doaropp schaufen, doaropp sträwen, daut wie onse Uagen aun Jesus hoolen un sien Wuat, waut hee sajen deit. Wan du Trubbel hast met wuatich un doll sennen, nich aum schaufen, daut du nich woascht mea wuatich un doll sennen. Waut es daut opposite, daut jrod aundret aus wuatich sennen? Tofrädenheit un Fräd sennen. Dan doo dien Ziel saten opp schaufen, Tofrädenheit un Fräd han. Wan du bloos aun daut focusing deist, aun daut, aun denkjen aun waut du nich west, je mea von daut deit eena. Soo, aun waut du west, leewa aun daut schaufen. Un doaraun aun sien Ziel hoolen. Jeremia 16, Varsch 19. Ekj jleew, daut es een sea scheena Varsch. Herr, du best dee, wäa mie stoakj moakt un Schutz jeft. Bie die sie ekj secha. Wan ekj en Trubbel jerot, Velkja von aule Wäajen opp de Ieed woaren no die komen un sajen: Onse Elren hauden bloos reine Läajes metjekjräajen. See hauden nutzloose Jetta, dee nich halpen kunnen. Wan eena oppjewossen es un nich ne werkjliche läwendje Kjoakj, waut doa werkjlich en Gott sieekjt un sien Wuat lieren un studieren deit, eena haft nutzloose Dinja metjekjräajen. Daut meent nich, daut aules, waut eena von eenem siene Elren haft jelieet, es nutzloos. Daut es nich, waut ekj saj. Mennoniten, wie dietsche Menschen, haben sea väl Goodet jelieet von tus. Even wan wie uk nich werkjlich jelieet sent von wäa Gott es. Wie haben jelieet schwoa schaufen. Wie haben jelieet, daut doa es opp irjent een Gott. Wie haben jelieet een Deel Dinja, läajen es oajch, Ehestaunt, tru sennen, un doa, eena saul nich scheiden. Daut es aula rajcht, aula soo. Oba de Grundlaj von aul daut es väl mea, woo dee doonen Menschenrelijoon, Jeboten hecha hoolen aus Gott siene. Un dee doonen nich de Woarheit räden von de Radunk. Daut eena kaun sikj de Radunk vedeenen. Gott sajcht, daut es onmäajlich. Un doawäajen es daut needich, daut eena daut priefen deit, jäajen de Schreft, waut eena jelieet es. Daut es aula een bät derchenaunda. Goodet, Schlajchtet, Nutzlooset, waut eena jelieet es. Doawäajen es daut soo sea needich, doawäajen doo ekj junt aula soo sea toroden. Nich bloos mie jleewen, waut ekj jesajen doo. Daut selfst de Schreft nämen, selfst daut nu studieren. Nich bloos de Bibelvarschen, waut ekj junt jäwen doo, oba selfst uk. Nämt junt de Bibel, nämt junt ne Dictionary. Woo väl hinja de Bibel sent, von een Wuat es doa hia, un dan aul de Bibelvarschen, woo daut Wuat bennen es. Daut lia, daut studia. Gott haft aules beschräwen en sien Wuat, waut ons fälen deit fa dit Läwen. Doawäajen woa ekj junt emma wada toroden, doot junt nich bloos mie nofoljen, waut ekj jesajen doo. Doot daut nu studieren, waut Gott sajcht en sien Wuat. Junt fält de woarhauftje Noarunk ut Gott sien Wuat, de jeistelje Noarunk, waut eena bloos kjrieen deit, wan eena Gott sien Wuat lieren un läsen deit. Un daut jeft Prädjasch, waut doa uk doonen de Woarheit lieren. Foat no ne woarhauftje Kjoakj. Un doot Prädichten horchen, waut doa werkjlich doonen, doa sent sea weinich opp dise Welt, waut doa Kjoakjen sent, waut doa werkjlich Prädjasch haben, waut doa de Bibel lieren un studieren doonen, soo aus Gott daut sajcht. Dee sent nich bloos aum äwa Menschen horchen. Gott haft de Prädjasch jemoakt, om de Menschen lieren von sien Wuat un waut hee sajen deit. Nich om äwa Menschen horchen. Gott auleen harscht äwa Menschen. Un yes, doot daut nu studieren selfst. Doot daut läsen. Nich bloos dise Videos äwahorchen ooda seenen, woo ekj daut hia läsen doo. Daut kaun junt veleicht een Deel oppfreschen, oppmuntren. Un ekj hop daut es mien Jebäd, daut es mien Wensch, daut daut junt kaun oppmuntren. Un junt Moot toospräakjen, toom wieda gonen en de schwoare Tieden, wua jie sent. ooda wua du best jewast, daut wan du nu de schwoare Tieden doa äwa best, daut du daut seenen kaust, Gott haft soo väl Harlichkjeit un Goodet fa eenem em Läwen hia opp dise Welt, daut eena am jleewen deit. Soo dan, de näakjste Varsch es Psalm 21, Varsch 1. Sinjt met Freid to Gott, en däm onse Krauft steit, jucht en Freid to Jakob sienen Gott. Daut sajcht hia juchen. Eenem es jelieet, juchen es oajch. Well, ekj emma soo to deeden en mank Banschen. Ekj jleew, see doonen juchen deeden, daut wia oajch. Oba sajcht, jucht ut Freid to Jakob sienen Gott. To Jakob sienen Gott es de läwendja Gott. Sinjt met Freid to Gott. Soo, sinj de Psalm. Sinj goode Leeda, waut doa sent jeschräwen, toom Gott veharlichen. Bie dise Tiet haud jie aul een Deel Leeda, dee nanen sikj christelje Leeda, wua see daut selwje Stroof bloos emma wada un emma wada woat jesungen, daut selwje un daut selwje. Daut es toom daut fleeschlich veharlichen. Daut es nich werkjlich toom de goode Jefeela oppwakjen. Oba eena mott nich bloos om eenem siene Jefeela veharlichen. Sinjen un lowen es toom Gott. Un toom Gott veharlichen. Soo, näakjstet es Psalm 146, Varsch 5. Jesäajent sent dee, Jakob sienen Gott aus äare Halp haben, dee äare Hopninj en Gott, dän Harn, haben. Ekj well die froagen, Fru, wua hast du diene Hopninj? Hast du diene Hopninj en Gott, dän Harn? Soo, fa de Bibelvarschen, Hebräa 12, Varsch 1 un 2. Doawäajen seenen wie sent uk omjefot met soone groote Volkj von Zeijen. Lot ons aule Wicht to Sied lajen. Lot de Sind, waut soo leicht ons bedrenjen deit, un lot ons met Jeduld dän Reis ranen, waut ver ons jesat es. Kjikjen no Jesus, de Schriewa un Vollbrinja von onsen Gloowen, wäa fa de Freid, waut ver am jesat wia, dän Kjriez uthoolen deed, veacht de Schaund un es doljesat bie de rajchte Haunt von Gott sien Troon. Jesus veacht de Schaund, oba hee deed daut aula derchgonen. Hee deed daut fa ons, fa mie, fa die. Hee storf doa, hee hold doa ut, soo sea waut see am doa kwälen deeden aun daut Kjriez. Even ea aus hee aun daut Kjriez wia, om dän Boat utttorieten. Om ut aunspieen, bejäwren, om utbrellen, dom sajen, dän trajcht sajen. Wan du een Kjennich best, well, dan doo soo ooda soo. Saj daut, wäa deit die nu schlonen? Lastren dän doa. Ekj kaun soone werkjliche Leew nich opp ieescht vestonen. Kaust du? Dee lastren Gott doa. Dee deeden dän doa soo hausen, soo schlajcht. Aus noch kjeenmol een Mensch soo schlajcht behaundelt wort, deeden dee dän doa. Dan wiels Jesus storf un säd hee: Herr Gott, Voda, vejeff an, daut see weeten nich, waut see doa doonen. Un dan wudden see denkjen, dee wisten nich goot, waut see doa deeden, oba dit wia daut Laum von Gott, daut es waut äare Uagen nich wieren oppjedakjt wieren. Dit wia daut Laum, waut nu wudd stoawen fa aule Menschen äare Sind. Dee wudd eemol stoawen un dan wudd hee sikj dolsaten bie rajchte Haunt bie Gott. Un daut es foadich, gaunz foadich. Onse Radunk es foadich, doa doo wie nich veschaufen. Wua wie en Jehuarsaum sent, es Gott to lowen, Gott to priesen. Un aules, waut wie doonen hia, onse Woakjen, es toom Gott lowen, priesen un am veharlichen. Am sien Wuat utspreeden, daut mea Menschen kjennen de Radunk kjrieen. Nich toom de Radunk vedeenen. De Radunk es frie un daut es een frieet Jeschenkj, daut mott eena aunnämen aus een frieet Jeschenkj. Soo, fa de Bibelvarschen, fa dise, fa Hebräa, doa sent sea väl, daut deit opp een Deel, daut uteneen deelen, fa jieda Wuat meistens. Soo, ekj woa daut nich äwaläsen. Wan jie nu nich dise Wäakj de Tiet nämen, toom äwaläsen, oba veleicht daut jie lota noch mol. Doa es soo väl Schutz, soo väl Oppmuntrunk en Gott sien Wuat, waut eenem halpen kaun em Läwen, wua eena bäta daut Dinj vestonen kaun. un woo eena kaun läwen hia aus een Christ, aus een gleewja Christ. Nich bloos een Christ, waut deit met een Mul lowen, ooda met een Mul sajen, ekj sie Christ, oba äwens de Woakjen sent gaunz diesta un waundlen nich em Licht. Soo, 1. Petrus 2, Varsch 9 un 10. Jie oba sent een uterwähltet Jeschlajcht, een kjennichlichet Priestatum, eene heilje Nazion, een Volkj fa sien Eajentum, daut jie muchten de Tugenden vekjindjen von däm, dee junt ut de Diestanis jeroopt haft en sien wundavollet Licht nenn, dee jie eemol nich een Volkj wieren, oba sent nu Gott sien Volkj. Ieescht, wie wieren nich Gott sien Volkj. Wie wieren nich Christen. Wie worden dan Christen, wiels wie wadajebuaren worden. Wiels wie daut ensajen, daut eena kaun sikj de Radunk nich vedeenen. Daut es een frieet Jeschenkj un daut kjemt derch een Gloowen. Un dan jleeft eena aun Gott. Oba sent nu Gott sien Volkj, dee jie nich Erboarmunk jekjräajen hauden. Ieescht hauden wie nich Erboarmunk, oba nu oba Erboarmunk jekjräajen haben. Leefste, ekj ermon junt soo aus Utlenda un Pilja, hoolt junt wajch von de fleeschliche Losten, dee jäajen de Seel kjrieen. De fleeschliche Losten, waut jäajen eenem siene Seel kjrieen, jäajen eenem siene Seel schaufen doonen. Soo, Reema 9, Varsch 25 un 26. Reema es een wundascheenet, wundagoodet Buak, wua sea kloa de Radunk deit utlajen. Varsch 25 un 26, soo aus hee uk derch Hosea sajcht: Ekj well dee, dee nich mien Volkj sent, mien Volkj nanen, un miene Jeleewde, dee nich eene Jeleewde wieren. Soo, ons trigj em Oolen Testament, Hosea 2, Varsch 24, deed hee daut profezeien, daut doa woaren nu dee sennen, ieescht nich sien Volkj nanen, oba nu woaren daut siene Jeleewde sennen. Un daut woat passieren opp de Städ, wua to an jesajcht woat: Jie sent nich mien Volkj, doa sellen de Kjinja von däm läwendjen Gott jenant woaren. Ieescht, wie wieren nich sien Volkj. Nu, derch dän Gloowen aun Jesus Christus, waut hee doa fa ons deed aum Kjriez, sent wie nu de Kjinja von dän läwendjen Gott. Wie deenen nu een läwendjen Gott. Dee es woarhauftich, dee es opp Ieed, dee es läwend. Dee es doa bowen en siene Harlichkjeit, siene Harlichkjeit em Himmel, wua hee doa wonen deit. Un Jesus haft sikj aun siene rajchte Haunt doljesat, wiels hee haft de Oabeit jedonen, waut hee hia opp Ieed sull doonen. Daut es foadich. Oba wie sent hia nu opp dise Welt, om noch de goode Norecht utspreeden. Un wan onse Oabeit, waut hee, jieda eene Persoon es veschieden erschaufen hia opp dise Ieed. Soo, waut best du fa erschaufen? Soo, du ne Mumkje best, du ne Mame best, daut es, wua du daut ieeschte kaust Gott jehuarsom sennen un daut doonen, waut Gott sajcht. Ester wia hia opp dise Ieed, om de Israeliten, daut gaunze Volkj raden. Un, oba fa waut best du hia? Fa waut haft Gott die erschaufen? Fa waut, du best fa de Tiet erschaufen, wua du nu bennen best, nich ne aundre Tiet. Du best nu hia. Soo sie nu hia, de Gott siene Dochta, wua hee die to beroopen haft. Ekj jleew, daut es aules fa dit Mol. Aulet Baste, bat näakjstet Mol. Gott sie met junt aula.